Shalom, selamat bidapud lagi kita da timpuh siti. Kita ira belajar pelajaran da nomor 2, kuarter nomor 1, sawa 2023 siti. Aku picaya semua kita meh belajar semua pelajaran da minggu siti dan kita ira sama-sama puan lebih terep lagi tentang pelajaran da kali siti. Pak sibayuh sien, aku ira ngaban kita semua sama-sama medem semayang. Tampa da bikuasa da mulia kan sorga, tipuji ganan akam da timpuh ti Tuhan. Ami ngaban pimudip ami neg akam, beken sitagal ami puan ami pintar panai puan semua kayuh, pak ami nyungka pimanai masu akam. Kirane Roh Kudus akam muka aseng dangan fikiran ami, wang ami meret neg pelajaran ti, supaya anih da belajar ami matik, jaji biguna dadeg batang tibu ami, lebih-lebih lagi dalam pimudip rohani ami indi-indi ne. Terima kasih, ngin akam kaping lalu nyaut buah semayang ami ti. Ami nyungka semua ti Tuhan, minan ganan akam Isa Almasih, da meh jaji juruselamat dangan pinibus semua ami. Amen. Anih agah semua kita? Ku harap semua kita sihat tirasen da Sabat nomor 2 sawa 2023 siti. Jaji, baak tanen kita da timpuh siti, en manceh jangi Tampa dengan kita. Kita puan Tampa adeh ngunah jangi dengan manusia, meng lagi jangi antara manusia dengan manusia. Kita puan anih rati jangi sien. Wang kita bijangi, kan kita nyangi inya minan sanda babah, itin kurang kita ira picaya sanda jangi inya sebab anyap kayuh da buleh jaji bukti ne. Itin kita ira bijangi dengan inya minan dog tulis. Anih da sinangi ne, anih da setuju kita dangan, kita ira nulis ne lalu nucop. Meng kita da kampung, ketua kampung akan ngucop, maka jangi siti sah dari segi undang-undang. Wang kita mirih muto, kai kita cuma gain manang aku ira muto eh, lalu tumit kita taba mari. Kai, mesti adeh agreement. Kita setuju sekian-sekian, sawa kuduh kita mirih ne, sawa kuduh akan ubo bayar, ini buran kuduh, kuduh kan down payment, sien agreement kita dengan pihak bank, kuan inya, dengan bala bank. Jadi, kita ira meret neg Alkitab, kita ira puan jangi Tampa dengan kita. Meng anih kayuh siti buleh terjadi? Jadi kita meret lagi dalam pelajaran siti. Da buku Ulangan 21 ayat 1 sampai 2. Nyanda manang, kan kine ti paguh-paguh kaping suara Tampa Tuhan kine sien. Lalu ngunah semua kayuh ngajah perintah ne, da meh pidaan ne kine da anu siti, maka Tampa Tuhan kine siti akan ngakat kine da tunduh segala bangsa. Semua birakat ti akan maneg ne kine akan jadi hak kine. Jadi, kan kine kaping suara Tampa Tuhan kine siti. Jadi ti sanda pitayen Musa dalam buku Ulangan. Kan kine ne bangsa Israel, ne kita timpuh ti, kaping lalu ngajah perintah Tampa ti. Anih-anih birakat da meh sedia Tampa da kita da paguh siti akan dog jugon ne kita. Akan jadi sebahagian, jadi hak dadeg semua kita. Jaji, kita tebek, saudara, sanda siti nyugon ni pinglabih dadeg pimudip kita sebagai manusia, kan kita nurut Amang kita da sorga. Da Sabat rimpas kita puan tentang anak-anak Tampa. Kita agak cuma dog tabah sebagai anak-anak Tampa, kita ira jadi sebahagian masu mama Tampa sien. Jaji kita tebek, kan kita jadi sebahagian daripada keluarga Tampa, maka anih sanda Tampa pidaan kita, kita ngajah. Meskipun bakah pengecualian kuan inya, adeh kayuh da buleh kita kaisah bidulin, adeh kayuh da tertentu da jaji pinyabab masu jangi siti. Ini jangi kita puan ni kontrak bagi dua pihak siti. Sama ada kita dengan bala amang bijek kita, kita dengan bala ratus, mesti adeh dua pihak siti ngunah jangi lalu sign kontrak. Dua-dua siti meh ngunah ni komitmen, ni pinatap, lalu ira muno bahagian adep. Akan aku ngunah jangi bahwa aku akan mirih tana siti lalu mayar ne tiap-tiap buran, inya da ampu tana ti setuju, maka masing-masing adep mesti ngunah bahagian adep. Aku pastikan mesti mayar tiap-tiap buran sampai ragah tana en ubo. Bahagian inya da nyua tana siti, ne akan nulis surat siti, sign bahwa wang ne ubo bayar matik akan nyarah baak tana en neg inya da mayar. Jaji siti komitmen da tageh duweh-duweh pihak siti. Selain masu sien, syarat-syarat masu janji dengan pinyabab dadeg janji ti akan dog batal mesti jelas. Supaya duweh-duweh pihak ti puan, kan aku ngilangar janji siti, maka janji ti kaik sah, maka aku ngilangar janji siti, janji ti kaik akan dog tinan lagi. Inya da ngilangar janji paksa mayar pampasan ataupun mayar jani saman dadeg inya da ngan bijanji dangan ne siti. Asih-asih mungkir janji siti akan mayar saman, maka mayar denda ne kuan inya. Jaji ti mesti jelas da buku ataupun surat janji siti. Tampa adeh ngundah kuduh-kuduh janji dadeg adep ne supaya manusia ngajah. Wang kita tebek da buku Kejadian 1 ayat 11. Anih da tundah Tampa siti beken ne ngancak adep ne sanang aseng, pak ngundah kayuh pihak adep ne semata-mata dadeg manusia. Kaik sah manusia, iye aku bijanji meng ti. Aku ngijanji, maka ti janji Tampa dangan manusia, kaik. Adeh masa ne Tampa ngundah janji ti mina adep ne bijanji. Dan kita puan kan Tampa bijanji kaik akan mungkir janji sien. Mai lagi kita tebek da Alkitab, ihong lagi macam janji da kuan inya bilateral antara Tampa dengan manusia ngundah janji ti kan inya siti ngundah pimiek kaik ngajah anih da meh sinangi Tampa sien, pak ne ngilawan baka bala siti ngilawan janji siti. Jaji rati ne ti Tampa meh ngundah indi pikara kan inya siti dapat muno bahagian adep ne nurut Tampa. Adeh da Alkitab Tampa ngundah janji ngan manusia, kan amu meng ti meng ti dangan aku, maka aku akan muno pingkira amu, merakat amu, pimudip amu, ruang mamba amu. Jaji ti adeh lagi janji da tundah Tampa antara adep ne dangan manusia. Kebanyakan kuan inya janji antara Tampa dengan manusia. Dan adeh lagi janji adep ne saja untuk pimaguh manusia. Jaji da minggu ti kita tebek janji pinyelamat, janji birakat, janji bua bungas da numur 1 sien, janji persepuluhan. Janji anih lagi? Janji da beken, da paguh dadeg kita. Semua janji ti simene ne paguh dadeg kita. Anyap janji ti da nyugon pimiek dalam pimudip kita. Kan kita bijanji da dunia ti, kan kita kaik nurut janji sien, kita ti buleh dog saman taro-taro kuan inya. Pak wang dangan Tampa, kadang-kadang kita ngrasa anyap kesan wang kita ngilangar perintah Tampa, pak ningat matik pagi ne bahwa Tampa akan ngitung setiap pinyalah pimiek kita sien. Numur 2, janji pinyelamat. Da buku Kisah Para Rasul 16 ayat 42, inya manang, picaya mah neg Tampa Yesus Kristus sien, amu akan selamat. Amu dengan ruang mamba amu. Jaji ti sanda Tampa tentang pinyelamat. Kita tebek pinyelamat beken janji indi pihak bagi Tampa sahaja. Ngin siti, kaik semua inya dog selamat, walaupun anih dog tundah ne atau dog anih da picaya ne. Sanda ti inya manang, ti janji duweh pihak, antara Tampa dengan ratus ataupun manusia, wang ne kaping siti, picaya dengan aku maka amu akan selamat. Picaya maksud ne bahagian kita manusia. Kine dengan ruang mamba amu akan selamat, maksud ne Tampa ngundah bahagian adep. Jaji ti indi kontrak ataupun janji antara manusia dengan Tampa atau Tampa dengan manusia. Kan kita picaya dengan Tampa, kita akan dog selamat, pinyelamat en maneg masu Tampa. Ti janji da buleh kita tebeng da Alkitab. Adeh kayuh da susah lagi ne, adeh kayuh da sanang, pak janji da tulis Tampa ti sanang, mudah dog paham. Jaji tujuan utama nyugon kita pimudip da kakal. Da 1 Yohanes 5:13 pidaan kita, janji Tampa ti simene ne dadeg pimaguh kita. Pak beken janji siti dog sign sekali saja, lalu meh sien dog kamet. Matthew 24:13 pidaan kita, pak inya da bitahan sampai pimangan ne, bala ti selamat. Jaji, saudara, wang kita bijanji dengan Tampa, kaik ce bijanji tok sekian-sekian anu buran saja, kaik. Bijangi nyeet Tampa en manceh seumur-umur idup pimudip kita. Siumur-umur pimudip kita da dunya siti. Jaji, wang kita bijangi Tampa, samah rati ne kita bijangi dalam kita masau baneh. Wang kita bisumpah da 200 da gereja, da jawi Tampa, bahwa dalam pinyeet, pimasi, dalam sanang bisamah, dalam susah bisamah, hanya wang kabes saja jangi siti buleh dog batal. Jaji, Tampa wang ne bijangi dangan kita, kaik kita bijangi dangan Tampa hanya da timpuh en saja. Kadang-kadang kita wang tebek crita ataupun tebek perkara da meng ti, bakah antara kita ngunah pimutus ira nirima Tampa masu baptism. Pak meh baptize 2-3 minggu meng sien, meh kamet jangi setia dangan Tampa, ira maguh pimudip, ira minan kayuh da paguh, ira ngawal, ira nyugon pimudip kita ti masu pimaan pinyihep kita paguh da Tampa. Kita meh kamet jangi sien. Jaji, wang kita bijangi Tampa, kaik ne bijangi jam en saja lalu anu dindi kisah ngajar. Jaji siti pidaan kita bahwa pingajar once saved, always saved, ataupun sekali dog selamat akan selamat terus, salah. Ngin ayat da Matthew 24:13, hanya inya da bitahan sampai pimangan. Inya da adeh komitmen da nyeet Tampa sampai pimangan, da nyimpan jangi sampai pimangan, inya ti aja da buleh selamat. Wang Paulus ira kabes, neh dengan aseng da sanang bahwa adep ne memiara iman, bahwa adep menerima mahkota pimanar sien bisamah dengan inya da ngane ngampan, ngane kaik kange ngampan pimaneg Jesus. Okay, jaji siti da kita perlu puan. Kan kita ngunah jangi setia dengan Tampa, kaik ce setia masa sien saja. Pak setia kita en sampai pimaneg Jesus ataupun sampai pingkabes kita. Kita perlu setia meng adep Rasul Paulus. Nombor duweh, jangi berakat. Wang kita tebek buku Ulangan 28:2 nyanda manang, segala berakat ti akan maneg neg amu, akan jadi hak amu, kan amu kaping sanda Tampa. Jangi Tampa dog tunah neg bangsa Israel dengan kita da madi anu tin. Termasuk rak nyugon bakah macam berakat dalam pimudip kita. Da buku Ulangan 21 ayat 1 sampai 13 pidaan. Berakat mah kuta tempat pinganai mu siti. Ayat 4 pidaan kita, berakat mah bala anak-anak amu. Ti pigira Tampa. Ira nuang, ira nyugon berakat neg semua kita. Supaya berakat ti jadi di bahagian penerimaan masu Tampa da sorga. Nombor taruh da ayat 4 nyanda manang, berakat mah pingunah amu. Neg kanyang kita, pingunah tangan kita, dog berakat Tampa. Berakat mah kayuh da tinan mu kiraja. Meng kita ne beremeh Tampa merakat bala sangkul, bala kayuh da tinan kita, bala pam, kayuh siti dog berakat Tampa nan ne marui kiraja kita. Meh lagi ne manang ati, dog berakat mah ruang mamba amu, anak asau mu, nehen da najung amu sien. Berakat mah amu da jawi antara musuh amu sien. Da pangan ati Tampa ra merakat semua kiraja kita. Jaji berakat Tampa ti semua. Kayuh kuan inya menyeluruh. Masu kiraja kita, masu pinyihat kita, masu anih saja da tunah kita, termasuk lagi kita, bala ruang mamba kita, bala anak kita, bala saudara kita, kiraja kita, dog berakat Tampa. Anyap da kecuali ain, nyap da terkecuali masu berakat Tampa siti. Siti pigira Tampa da jugon kita. Lalu adeh kudu-kudu syarat nan kita nerima berakat siti. Numur indi ne manceh, kita mesti kaping sanda Tampa lalu nurut perintah ne sien. Numur duweh ne, kita mudip ngajah pingkira Tampa. Pimudip kita mesti samah panu dengan pingkira Tampa. Dan numur taruh, tinan mah Tampa sebagai ni-ni Tampa dalam pimudip kita. Kita kaik buleh ngumit Tampa da beken. Kita kaik buleh adeh Tampa da beken dalam pimudip kita. Indi saja Tampa dangan kudip kita masu Taman Eden ngamin sampai ne mati pagi ra maneg lalu nyelamat semua kita. Da numur taruh ati, janggi hasil da sibungas ne. Dalam Amsal 3 ayat 9 pidaan kita, janggi kita dengan Tampa. Dalam kita dog baptis, kita meh bijanggi ira nulung gereja masu persembahan persepuluhan. Namba anih, saudara? Supaya duit pinceen kita ti kaik kabet kita di dunia ti. Supaya pinceen kita ti, kita masih adeh ruang bawah Tampa da ampu semua siti. Lalu kita paring sebab Tampa layak ngumit ne balik. Kaik Tampa miskin, kaik Tampa nyungka ne ahi, cuma ne 10% masu pinceen kita sien. 90% ne ngancak kita pandai-pandai minan pinguntun masu Roh Kudus. Jadi saudara, ayat da Amsal 3 ayat 9 nyanda manang, minulia ataupun jugon mulia neg Tampa dengan hartamu, dengan semua hasil da sibungas masu anih da kirajamu, anih da kinerajamu, anih da usahamu selama siti. Hasil ne sien, taye kita nyugon neg Tampa. Kan kita puruh bua, hasil numur indi, taye kita nyugon neg Tampa. Kan kita nguhut padi, hasil numur indi sien, kita nyarah neg Tampa. Jadi semua siti Tampa da ampun. Tanda kita ngaku Tampa da selama ti nyaga kayuh da puruh kita sien. Tampa da ampun, Tampa da kudip ne. Kita paring anih da bahagian da kudus da jawi Tampa. Hasil sibungas ti bimaksud anih? Bahagian kita nyugon neg Tampa da numur indi da paling paguh. Meh sien lagi bahagian kita sien manceh merakat da tadeh ne sien. Jaji saudara, janggi siti lebih neg hasil kiraja kita, pinyeet kita dengan masa kita. Mungkin wang kita kaping ne, kaik masuk akal. Ngin kita nyugon da paguh, da sibungas ne, kita puan kan kita nyugon bua sibungas ne mesti da paguh, da simbe, da sihat, da memang ne paguh grade ne kuan inya, da paling paguh. Maka da tadeh siti da akan dog terima kita ti, mungkin kita mikir, oh, meh icek, meh tadeh ne biek kuan inya. Pak siti berbeza dengan pimpuan dan pingkira Tampa. Ngin manih? Okey. Tampa pidaan neg kita. Picaya neg adep dengan puno aseng kita, beken bigantung dengan pimpuan adep kita. Jaji wang kita ngunah bandingan meng sien, kita meh kaik puan rati berterima kasih neg Tampa. Tampa nyungka da semeheng, da 90 jugon neg kita, pak masih kita mikir ku nyeet da semeheng lagi ne. Jaji ti manceh manusia da bigantung dengan pimpuan da kaik semene-mene nyarah adep neg Tampa. Jaji selain masu berakat Tampa siti, Alkitab nyugon dengan puno sanda pijuan. Menganih kita ngatur wang ringgit kita, menganih kita nyugon pimasi kita neg mamba kita neg inya da beken, meh lagi menganih minan masa kita dengan paguh raye. Okey, kaik matan masa ngunah kayuh da sia-sia da anyap guna ne. Pak kita minan masa kita ngunah kayuh da ngajah pingkira adep Tampa. Dan nomor 4 ne, janggi persepuluhan. Sudara ne, bakah antara kita lamah masu segi persepuluhan? Kan kita muhun gereja, bakah ira muhun gereja, ngin kita ira kaping sanda Tampa. Pak kurang, masih kurang kita da sadar bahwa persepuluhan kita en penting. Nan kita nunjul kiraja Tampa, nan kita ngaku Tampa da ampu semua kayuh da nampu kita. Da Malakai 3 ayat 10, bikali-kali wang kita maca ne, Tampa nyanda dengan nini kita. Ne nyanda manang taban mah semua persembahan persepuluhan amu sien neg ramin gudang harta Tampa, supaya adeh pinyidia pimaan da ramin ku. Sanda Tampa da ngunah rangit dangan dunia. Adeh ka kaik ka aku ti muka dadeg kinde jigan-jigan da rangit, lalu pituhun ubo-ubo berakat ti sampai ne kaik dapat dog terima lagi? Bermaksud berakat da ra tuang Tampa ne sedia da kita berlimpah-limpah. Meh kaik kita dapat nahan lagi berakat ti ngin ne maru bina ihong ataupun maru bina puno. Malakai nulis sanda ti dadeg bangsa Israel da masa sien bala ti kamet bahagian janggi bala ti dadeg Tampa. Bagian janggi bala ti manceh ira setia dengan Tampa. Setia bermaksud kaik cuma sanda baba saja, pingunah saja, pak masu pingkira daging kita ti perlu setia dengan Tampa. Ngin duit, ngin harta siti buleh ngancak kita nyeet dunia, kamet Tampa. Jaji, ti terjadi dadeg bangsa Israel. En bada Malakai ngingat bala siti tentang janggi bala ti neg Tampa. Ngin sitaga sien ne nyanda manang, balik mah neg aku, maka aku akan neg kine. Kan kita meh kanteg dunia, kita balik neg Tampa, Tampa akan mau hubungan ne dengan kita. Jaji, wang kita tebek sanda ti, sanda ti pidaan kita. Ti mah masa kita da meh tuhai bigaluk, da tuhai kaik setia balik neg Tampa, setia balik supaya kita tebek beza antara pimudip inya dog berakat Tampa dengan pimudip inya da kaik dog berakat Tampa. Kita nyulung lagi nyanda manang, meh sien ne akan ngunah indi janggi. Janggi tentang pinceen harta siti dengan keadaan kerohanian kita. Janggi ti berlaku dengan kita danu siti. Taban mah persepuluhan siti neg aku, aku akan merakat amu. Jaji saudara, kan kita tebek pimudip inya da setia, da ngan ne jugon persepuluhan. Anyap kala kita tebek bala ti misakin, anyap kala kita tebek bala ti merana. Pak kita tebek, walaupun bala ti kaik kaya meng inya da kedekut, inya da gak return tithe ko inya, inya da gak paring, inya gak nyugon balik neg Tampa, pimudip bala ti sanang. Anak semua berjaya sebab bala ti setia. Umat bangsa Israel nyugon bukti janggi siti da tunah ti masih sah. Da masa en Raja Hezekiah ngaban bala ti, ngaban persembahan persepuluhan masu segenap bangsa siti dengan pingkahi da ihong da bahas raye, dengan jumlah da ahi raye. Da 2 Tawarik 31 ayat 5 pidaan kita. Meh sien bala ti manih nyanda bahwa Tampa da merakat umat ne. Jaji da masa sien wang bala ti kamet, wang ne tiyan sanda da Malakai siti, lalu raja ti ngulu bala bangsa Israel balik neg Tampa. Lalu harta benda da kanan ne ijun taban sebagai indi persembahan persepuluhan jugon dawih Tampa, lalu nyanda manang Tampa ti manceh hasil berakat akan dadeg ami. Jadi saudara, kan kita dapat nerima pingajar da meng ti, aku picaya kita akan setia dalam pimudip kita. Pertama sekali kita sebagai umat-umat da dog tanang inya anak-anak Tampa, da ruang keluarga Tampa, anyap ruang dadeg kita ira tikud ataupun takung dalam pimudip kita. Biar kita setia ningat bahwa 90% masu pinceen kita en Tampa da ampun. Paring mah neg Tampa, aba ngumit. En bada Tampa da Malakai lalu manang kine ngurumpak aku. Kaik ka kita rasa maya ngurumpak Tampa? Tiap buran kita kaik setia paring da semeng sien, kita dog tuduh pirumpak, pirumpak, pirumpak. Agak kita dog tuduh sebagai pirumpak. Tampa nuduh kita sebagai pirumpak, ngin ne mene kita ngurumpak kaik setia. Biarlah kita masu saat itin setia paring perpuluhan. Aba kita mikir paring ne icek-icek, kaik janih lah asal kita nulis ne perpuluhan. Sepatut nyugon 100, jugon 10 ringgit perpuluhan. Siti inya da ngurumpak, saudara-saudari. Ti da kuan Alkitab, ti da kuan adep Tampa kine ngurumpak aku. Kaik semene 10%. Semadi anyap, semadi ngumit kemeh ne kuan inya. Tulis ganan da envelope, sepatut nyugon 50, buleh tulis ne 5 ringgit perpuluhan. Jaji, kudo inya, kudo adep Tampa puan semua sien. Da pangan ti manceh jangi-jangi da beken. Da Matthew 6:33 bilang kita, gagau mah tane perintah Tampa dengan pimanar ne. Semua kayuh siti akan dog tinambah neg amu. Wang kita naye Tampa dalam pimudip kita, semua berakat-berakat da beken ti akan dog jugon neg kita. Beken saja berakat pinceen kita, pak kiraja kita, bala anak, bala asau kita dog berakat dalam masa da sama. Anak pun marui dalam sikulah, marui bahas, paguh, grajat, lalu pimudip berjaya dapat kiraja. Ti berakat Tampa. Aba kita cuma tebek berakat Tampa maneg masu munto kita, maneg masu ramin kita, maneg masu pincen kita. Ti sebahagian masu berakat jugon Tampa. Kan kita ra tebek berakat Tampa, tebek kita berakat pinyihat dalam pimudip kita. Anak kita, asau kita, ruang mamba kita ti, ti da akan dog berakat Tampa. Kaik ne cuma kuduh buah muto da anih ramin ataupun kuduh ramin aku dapat ku mirih. Ti beken berakat da utama da jugon Tampa neg kita. Jaji ingat, perjanjian atau janji siti en manceh damai jugon neg kita. Bahagian kita en manceh percaya dengan Tampa lalu sentiasa ngingat Tampa siti. Bahagian Tampa ira nyugon damai sejahtera. Kita tebek janji da buku 2 Yohanes 2 ayat 9, janji da ngampun. Bahagian kita ngaku dosa kita, bahagian Tampa ngampun kita lalu misig kita masu pimiek. Wang kita tebek da 2 Tawarikh 7 ayat 14, ti janji pasal ira maguh balik kita, bahagian kita manceh pisagan adep kita semayang ngagau Tampa lalu bitubat. Bahagian Tampa ira mauh malik tempat kita sien, pinganai kita sien supaya paguh balik. Da pangan ati saudara, Tampa nyugon duweh pilihan neg kita. Dadeg kine da binua da ramin, sanda siti maneg masu Alkitab. Duweh pilihan da jugon Tampa neg kita. Numur indi, nurut dan nerima berakat sien, atau kaik nurut lalu berakat en magan masu kita. Da Ulangan 30 ayat 19, nyanda manang pilih mah pimudip supaya kine mudip, baik pun amu ataupun bala turun amu. Saudara mara suku sakat amu. Jadi, siken mah pimudip kita ti. Kan kita minurut, kita akan nerima berakat Tampa sien. Berakat Tampa siti termasuk lagi pimudip, keselamatan, pinyihat, pinguntun, meh sien baru kita tebek berakat masu penghasilan tangan kita. Kan kita kaik nurut Tampa, kaik setia, walaupun kita manang kita Kristen, walaupun kita manang kita selalu neg ramin semayang, pak wang kita nyungka inya mupuk persembahan persepuluhan, kita kaik setia, jugon-jugon pun kaik sampai 90%. Ingat, kita buleh ngakal bala ketua, bala diakon. Pak Tampa da sambu da nyugon berakat neg kita sien, kita kaik dapat ngakal. Jaji aba kita ti pagin manang, "Oh, pastor, manih pimudip aku meng siti, nyam ka kurang berakat, nyam ka kurang kayuh dalam pimudip siti, ruang mamba ku kaik tantu." Ni pinyiken da harus adeh dalam pimikir kita manceh. Adehkah selama ti aku setia dengan Tampa? Adehkah selama ti aku binurut dengan Tampa? Kita mikir meng supaya kita nyiken Tampa manih akam kasi aku meng ti. Ya, biar kita ningat sanda da Alkitab. Janji ti nyanda manang, kan kita binurut, kita akan dog berakat. Kita akan dog berakat kan kita nurut Tampa. Jaji kita mikir mah, kan selama ti kita ngan setia, biar kita setia sampai pimaneg Jesus. Kan selama ti kita hanya ngumit kembeh, kaik setia dari segi persepuluhan kita en, biar da masu itin kita setia dengan persepuluhan. Kuon lagi ngurumpak Tampa. Sanda ti memang mandam kaping, pak sanda ti beken masu aku, beken pingajar masu ketua gereja, pak sanda ti maneg masu pinulis adep Tampa da ampu dunia siti, da ampu berakat dalam pimudip setiap kita da mudip itin. Biar Tampa bisama kita, sibayuh kita biunur, nya kita samah medem semayang. Tampa da bikuasa da, oh Tuhan, ami manusia siti ahi dusa, ahi pinglamah. Pak sanda kam matin mene-mene ngajar ami. Ami kadang-kadang wang ami nyeet dusa, sanda kam ti maru bina mandam dalam aseng. Susah ami ra nerima. Pak ngin akam nyeet ami, akam kaik piduli sama ada ami ngerasa kaik ngerasa da timpuh ti. Sebab akam ira pijuan ami, ira ngancak ami bitubat, lalu akam ira nyugon berakat da sepatut ne jugon neg semua ami manusia. Tuhan, biar kam berakat semua ami da kaping. Kan adeh aseng ami da masih keras, biar aseng ami ti lembut, lalu nerima teguran akam ti, lalu ami setia dalam piparing persepuluhan ami neg akam. Terima kasih ngin akam meh nyaut lalu kaping bua sembahyang ami ti. Ami nyungka semua ti Tuhan, minan ganan Anak ami Isa Almasih, da meh jaji juruselamat dengan pinibus semua ami. Amin. Terima kasih, Tampa merakat semua kita. Kita bidapud lagi dalam pelajaran da anu da beken. Tampa bisaman kita. Shalom. Haleluya.